Madre mía. Me ha pillado ya. ¿Qué ha pasado? Oh, Es que sabía que me iba a encontrar un cadáver sí, ahí, sí, por yo eso también. volví. He vuelto porque, además, pero no sé quién ha sido, porque yo Yo creo que ha sido Momon. No, ¿Cómo? no, Sara. Yo desconfiaba de Momon. Voy a intentar El de ganar Pepsita, el de Ibai sin no sé. hablar, ¿vale? Yo estaba- No voy a hablar. Oye, no hablando, me acabo de salvar de algo increíble, ¿eh? Tan malo no es, ¿eh? Ya está, es el truco. Lo acabo de averiguar ahora. 20 años después. O sea, teniendo rajote la acaba de soltar. Sí, no, claro que es electricidad. A no ver, me cae tenéis que dentro. convencerme entre Claro, vosotros dos porque tengo dudas. vaya Tremenda tela, fotarda. habéis palmado. Muy buena, ¿eh? Ay. Ah. No me lo creo, es que no me lo creo. No me lo creo. Lo que No, acaba de Marco. pasar. Terrible. Increíble. Aparcado la partida sin hablar. Toda la partida sin hablar. Toda. Igual no habla para Y ha nada. ganado, ¿eh? Una Ya, sola ya, ya, palabra. sí, sí. Una sola palabra. Y ha ganado.